Le chi awˬ hk'e yawˇ cawˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ le, tehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ hk'aˇ chi hk'e k'ai k'o chi hk'e k'ai ve k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi yawˇ ve kawˍ awˬ baˬ paˉ lo bvuhꞈ a laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e chaw paˉ awˬ naꞈ laꞈ mehˍ paˉ awˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e le, nyiˇ ve teˇ hk'aiˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Nyiˇ ve teˇ hk'aiˇ ceh cawˬ ve chi awˬ hk'e negative tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Tehꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chaw paˉ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ maˬ law k'o hk'e nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˇ cawˬ ve le. Nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˇ, awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aiˇ cawˬ ve naˉ, nyiˇ hk'aiˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e positive tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi awˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, cawˬ ve. A naˍ tehˆ g'a ve, a naˍ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw paˉ awˬ ve chi awˬ hk'e mawˇ hawˉ teˇ maˬ ceh tawˆ la ve le. Mawˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, invalid le, maˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui aꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le, chaw paˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve le. Hk'e k'o chi ve tehˆ nyi ve teˇ htaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui 15 miˬ niꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ gaˬ taˇ kaꞈ tawˆ la awˬ lawn le, yawˇ vaiˇ jaˇ law. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh oˇ kaꞈ tehˆ tehˆ leh awˬ hk'e 20 miˬ niꞈ awˬ leuˉ k'ai law k'o maˇ daꞈ o ve ceˇ mehˍ le, maˇ daꞈ o ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ law nyi kaꞈ hpehꞈ law le, a shawˉ ngaˬ te maˍ laˇ o ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi kaꞈ nyi a nyi leh awˬ hk'e kaꞈ tehˆ nyi gaˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ hk'aw yawˇ le ca vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e a shu yawˇ hk'aw yawˇ tehˆ g'a ve yoˬ le.